الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Jadi dunia ini kada kawan nih, hati-hati bekawan nyamannya dunia, sugihnya dunia, mewahnya dunia, hati-hati itu aja. Hanya orang-orang yang bisa selamat, kada beretaan nang selamat. Hati-hati aja mun salah kada, cuma hati-hati. Allah. Patuh berkendaraan, ampih sudah bersepeda. Bahari di hulu sungai itu bila turun bersepeda, bejurut, lalakian bebinian ke sekolahan nih. Sepeda nang mulai ponik, MMX, kenapa? Wah ini pinanya nang bubuhan nang sekolahan tuh, berkendaraan sudah. Ayo. Bakawan nih mancam lawan kuitan babian bilang ada nukarakan kendaraan kulun kada sekolah. Ayo pulang. Hebatnya dunia merayu. Bahari berjalan aja sekolah, paling gancang bersepeda, mbah tuh pulang, naik pulang berkendaraan, kada menutup kemungkinan nantinya suatu saat sudah SMP harus bermobil. Kasihan. Mencari mobilnya tuh je berapa? Dunia membuka jalan pulang kredit, pulang dapat akhirnya dunia. Nah, lebih dari itu masalah berkembang. Ada orang kada kawan nukar mobil, tapi inya pintar, sekolah di situ, berjalan aja kasihan, kada diherani oleh kekawanannya. Kenapa turun sekolah kada bermobil? Ayo, kayak apa inya? Hendak bakawan kada diherani orang, kada bakawan tiap sekolah di situ. Inilah dunia, yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Sanggup memisah orang yang harusnya bakawan, timbul terpisah. Gara-gara kenyamanan dunia, kemewahan dunia, kecanggihan dunia. Jelas? Paham? Nah, bagus sekolahan ini berpikir jangan menampilkan mewah, takutnya kena nang kada kawan nukar mewah minder. Timbulnya kada mau sekolah gara-gara disambati. Makanan utama tuh dunia pendidikan, bukan dunia kemewahan. Yang penting anak tuh sekolah dan pintar, bukan menampilkan kemewahan. Mun menampilkan kemewahan aja inya turun sekolah, gelang jam larang, mobil larang, inya nama nyupir pulang, gurunya aja bersepeda unta, inya sudah mobil mewah, diserempetnya pulang guru. Mun menampilkan kemewahan aja kada fokus ke dunia pendidikan, lalu kada nang pintarnya. Apalagi pulang mun sudah mewah itu biasanya duit di tangan sudah, tapi berpikir lagi bercari ilmu nih. Kenapa kada tapi berpikir inya ada aja duit. Arayan orang nang anak petani kadang-kadang cangkal sekolah, kenapa inya berpikir inya harus inya dapatkan sebuah nilai tinggi. Karena apa? Inya perlu lawan ilmu. Untuk apa? Paling kada begawi. Abah sudah abah miskin inya barang lagi jangan nang dahanu nang cangkal sekolah nang bebuhan nenek nang sudah banyak bisi duit kada cangkal lagi sekolah, malah inya kawa bang mbah tapalnya naik kelas, naik tapi bungol. Iya. Nah ini mudah-mudahan kita begamat memahami dunia nih. Mun menyasah kada kasasahan, kada kabatisan, kada ada batisnya kita. Nang santai aja nang kayak ini nang sudah nang normal aja, batapih bagamis bebulang jangannya nang ano besurban sudah santai ya. Gelang jam nang seadanya aja nang asal hidup. Ini kada mewah tapi dikuncang-kuncang mati. Ya apa? Ada laguna juga. Iya kalau nah asal ada aja tuh. Mudahan nanti pikirakan ini kita nang penting tuh lagi generasi muda.
awalan mereka itu sanggup untuk hidup di dunia ini cukup, lalu bebas. Saya begawinya cukup sudah, hendak sembahyang nyaman, hendak berzikir nyaman, orang cukup bebas waktu. Amun belum cukup karena hendak tersugih pada orang, hendak temewah pada orang, lantaran belum cukup sibuk taros, lalu kada sawat berzikir, lalu kada sawat nuntut ilmu. Ini nang kita pikirkan masa akan datang. Gimana sembahyang nuntut ilmunya kada luput kelak. Takuni rukun sembahyang berapa? 7 jenya. Napa-napa mau kena iya nah. Ayo terbuat mau kena lawan sejadah. Berapa rukun sembahyang? 13. Napa-napa kopiah, kacamata. Kenapa terbuat kacamata? Sembahyangnya pinapas saja pam berukuk be tidak rukunnya kada tahu. Ujar ulama, wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa beramal tapi kada beilmu, amal nang digawinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak mudahan yuk generasi muda nih, ikam mun hendak mewah kada tuntung, amun hendak kesugih pada orang kada tuntung, nang penting cukup sudah. Nah isi waktu nang banyak ini karena cukup bang sudah nuntut ilmu, belajar rukun wudu berapa, rukun sembahyang berapa, rukun mandi wajib berapa. Rukun mandi wajib ya kada tahu, rukun mandi wajib berapa kada tahu. Terbuat sabun ya Bapak. Ayo padahal amun sudah cukup banyak waktu untuk kesibukan akhirat, amunnya rasa kada cukup ninang molah waktu yang terbuang nih. Nah sampai di dalam kitab Nasaihid Diniyah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad bilang, kenapa silaturahmi mulai hilang dan putus di muka bumi? Karena manusia telah sibuk mencari dunia. Kenapa jadi mereka sibuk mencari dunia? Karena hati mereka hendak tersugih pada orang, temewah pada orang, hingga kada ada kesempatan lagi untuk bersilaturahmi. Padahal silaturahmi murah rezeki, padahal silaturahmi memanjangkan umur. Lebih-lebih kita bersilaturahmi lawan nang tetuha-tetuha, kita hormati orang nang tetuha pada kita, Allah akan panjangkan umur kita seperti orang yang kita hormati itu. Kan? Kita kada sawat karena apa? Boksi. Iya sibuk. Terus Al-Babul Khamis fi ta'atil batinah, bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin, yakni ibadat yang di dalam hati. Nah ini mulai kita memasukkan aplikasi-aplikasi yang bagus ke dalam hati kita, supaya hati kita ini bagus dan berasih, model mewah juga hati. Nah, amun aplikasi kada bisi berarti ngarannya keseng aja HP itu kada bisi napa-napa. Jadi munnya ada aplikasi yang bagus-bagus berarti hati kita mewah juga ngarannya. Sampai saking mewahnya itu hati kawa melihat alam gaib. Ya kalau alat canggih belum menemukan lapisan langit ketujuh, hati yang bersih telah melihat karena dibukakan hijab oleh Allah. Rasulullah di zaman belum ada alat canggih, Rasulullah udah tahu bahan langit pertama, langit kedua tuh bahannya apa, langit ketiga tuh bahannya apa. Bukan kasaf lagi, yaqogotan ketika Isra dan Mi'raj. Kalau kasaf kurangnya di bumi tapi tembus pandangan ke langit pertama ke langit kedua karena hatinya bersih, itu kasaf. Ini menjajak Rasulullah lawan langit itu. Sampai Nabi menjajak pulang lawan surga. Surga tuh bahannya apa, terbuat dari apa, bentuknya kayak apa, semua itu beliau dapatkan karena hati yang bersih dekat dengan Allah. Buka Tuhan segala rahasia alam, nya Tuhan mengampunnya rahasia alam, buka siden. Nah kekasihku Muhammad, langit tuh kayak ini, bumi tuh kayak ini, laut pun Nabi pernah melihat. Ada kegampangan. Nah, lalu berkembang kepada pengikut-pengikut Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, wali-wali yang di bawah. Sayyidina Ali datang Jibril alaihissalam, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jari-jari Jibril ndak betakun, nyawa ini ujar Nabi pintunya ilmu dan Nabi gudangnya. Ndak betakun nah sebuah ilmu
di mana Jibril sekarang? Oh. Jadi Sidin hadang dulu, cengang Sidin ke atas sampai ke aras melihat Jibril kededa, kanan cengang kededa, kiri kededa, belakang kededa. Jadi Sidin nyawa pang Jibrilnya. Oh, ayo. Artinya melihat, cengang ke atas tuh melihat aras. Kita cengang ke atas beherai burung. Jauh lain lah lu. Ini hati rigat, anten tak keberumahan lagi jadi siaran camuh. Nah, memberasihi hati akan memiliki kecanggihan alat di dalam diri yang lebih canggih dari alat-alat canggih. Bisa mengukur laut dengan hati. Datuk Kelampayan ditanya oleh Belanda, berapa dalamnya ini laut? Seini Presiden. Inya gak percaya, ukurnya maka pas. Canggihnya hati Datuk Kelampayan. Kada gagampangan, maka sekejap kilat. Kada nang salang tak ada tup langsung. Tuh, nang bekubah di Sungai Jingah, Surgi Mukti. Ya kalah. Sidin bersiwara tiap-tiap banyu ada iwak. Belanda datang, tupang jerinya di dalam buah nyiur tuh ada banyu, adalah iwak, ada di Sidin. Buka dasar ada kan canggih kalau. Canggihnya tuh bukan kasap aja, mau ubah iwak ke situ satu mat tengah. Kang ada kegampangan, adalah pepuyo masuk pohon nyiur. Ayo datang di mana maka gono. Kau masuk pepuyo ke situ. Hah? Canggih kada? Datu Amin dihaga Belanda karena menentang Belanda, habis-habisan Sidin menentang Belanda, sangit Belanda, nah dibunuhnya. Mau cari, habis mencari, dibuncur rumah, di perumahan, kada dah. Sekalinya Sidin bersembunyi di pasak pako. Nah, halus saja pasak pako tuh, kawas Sidin mengetek berokok. Kada canggih lah, kada canggih lah. Ayo, tuyul kasidin nyernah. Kada canggih lah ikan. Ayo. Tuh Habib Basirih kapal Belanda datang menyerang ke Basirih situ melewat camuh pina mengganggu lawan kampung, cabut Sidin rodanya. Kayak apa Sidin mencabut? Itulah kecanggihan ngarannya. Apa amalan Sidin? Hati berasih. Kalah alat canggih. Sebelum alat canggih hadir, sebelum alat canggih ditemukan, hati yang bersih telah dinyatakan alat yang paling canggih. Paling canggih alat hati yang bersih. Nah cukup, dari karena itu berasihi ya hati.